Úrskurður héraðsdóms um að óheimilt sé að þvinga fólk til dvalar í sóttvarnahúsi stendur eftir að Landsréttur vísaði málinu frá í dag. Niðurstaða Lyfjastofnunar Evrópu um að bóluefni AstraZeneca geti valdið blóðtappa hefur ekki áhrif á notkun lyfsins hér á landi. 4000 manns mættu í bólusetningu í Laugardalshöll í dag og á Akureyri fengu yfir 2000 manns sprautuna. Fólk líkti í bólusetningunni við fermingu og jól. Enn ein gossprungan opnaðist rétt eftir miðnætti á milli Geldingadala og sprungnana sem opnaðist í fyrradag. Gosið hefur stækkað til norðausturs, segir fagstjóri Náttúruvár. Tannlæknaskortur blasti við á Vestfjörðum og ákveðið var að ráðast í alþjóðlega auglýsingaherferð. Tannlæknir frá Bretlandi hefur nú hafið þar störf. Gott kvöld. Landsréttur vísaði í dag frá áfrýjun sóttvarnayfirvalda úrskurði Héraðsdóms Reykjavíkur frá því fyrradag. Úrskurðurinn kvað á að ríkinu væri ekki heimilt að skikka ferðafólk í sóttvarnahús, ætti það lögheimili hér á landi og gæti verið í sóttkví heimavið. Haukur Hólm, fréttamaður, er á Alþingi. Haukur, hvað þýðir þessi niðurstaða nákvæmlega? Ja, einfaldasvarið er að niðurstaða Héraðsdóms páskana, hún bara gildir. Heilbrigðisráðherra og sóttvarnalæknir vildu ekki ljá máls á viðtali þeirra eftir því að leita núna eftir niðurstaðan lá fyrir. En hjá mér er Helga Vala Helgadóttir, formaður velferðarnefndar Alþingis. Hvað þýðir þessi niðurstaða? Já, reglugerð var ekki í samræmi við lög. Það var niðurstaða Héraðsdóms. Þannig að það var ekki heimilt að skylda fólk til dvalar í sóttvarnarhúsi. En þessi niðurstaða Landsréttar núna, er hún tilkomin vegna þess að sóttkvíin var hreinlega runnin út? Já, þau bara vísa málinu frá. Heilbrigðisráðuneytið tekur auðvitað þetta eða áfrýjandi þarna, tekur tæpan sólarhring í að taka ákvörðun að kæra málið. Og það var dýrkeypt. Málinu var vísa frá að því að fresturinn var bara, sóttkvíin var runnin út. Nú setur ráðherra þarna reglugerð sem að ekki stenst. Hvað segir það okkur? Já, ég ætla ekki að segja skort á lagaskilningi, en þetta var mjög óheppilegt. Við þurfum að bregðast við og ég myndi telja að það væri farsælast að ráðherra kæmi með frumvarp inn í þingið því að ráðherra frumvarp, stjórnar frumvarp, ganga nú yfirleitt hratt hérna inn og forseti þings kallar fólk heim úr leifum, þannig að hérna ég bara skora á heilbrigðisráðherra að bretta nú upp ermar og bregðast við. Þau hljóta að vera búin að hugsa málið töluvert. Ertu á að kalla eftir lögum þar sem að það verður lögfesta að það megi færi svona aðgerð? Já, það þarf allavega að treysta landamærin. Sóttvarnalæknir er alveg skýr með það að það er yfirvofandi hætta á landamærum og hún hefur ekki minnkað undanfarna daga, heldur aukist. Þannig að ég aðhyllist að við förum að ráðum sóttvarnalæknis í þessu máli. Og myndir þú styðja slík lög sem að heimila til dæmis þetta, skylda fólki í sóttkví með þessum hætti í þessum tilgangi? Já, veistu, ég myndi gera það. Og svo held ég að stjórnvöld ættu líka að hugsa hvort það sé heppilegt á þessum tíma, sama ríkisstjórn, að leyfa ferðalöngum utan Schengen að koma líka til landsins á vottorðum sem að halda svona mismikið. Þannig að þetta eru skilaboð frá ríkisstjórninni, þau eru óheppileg. Segir Helga Vala Helgadóttir, það má bæta við þetta að vegna sóttvarna aðgerða á landamæru, þá er sóttvarna læknir að undirbúa nýtt minnisblað til ráðherra sem að væntanlega fer þangað mjög fljótt. Já, takk fyrir það, Haukur og Helga Vala. Lyfjastofnun Evrópu telur að flokka í blóðtappa sem sjaldgæfa aukaverkun AstraZeneca bóluefnisins gegn COVID-19. Á blaðamannafundi stofnunarinnar í dag kom fram að ávinningur bólusetningar vægi þyngra en áhættan af aukaverkunum. Blóðtapparnir væru ekki algengari í einum hópi umfram annan. Aldur skipti til að mynda ekki máli. Breska lyfja eftirlitið lagði hins vegar til í dag að fólki undir 30 yrði boðið að velja annað efni en þetta frá AstraZeneca vegna meiri hættu á blóðtappa í þeim aldurshópi. Rúna Hauksdóttir Hvannberg, forstjóri Lyfjastofnunar, býst ekki við að niðurstaða Lyfjastofnunar Evrópu hafi áhrif á notkun bóluefnisins hér á landi. Svo ákvörðum sem var tekin um miðjan mars á sóttvarnalæknu að nota AstraZeneca fyrir 70 ára og eldri,
Það nú algjörlega í takti við það sem að koma núna frá Evrópsku lyfjastofnuninni og bara undirbyggir það ákvörðun. Það heilbrigðisyfirvald í hverju landi fyrir sig að ákveða hvað gert með þessa niðurstöður en það var horft til þess að í helsta áhættuhópnum þessa aukaverkun væru konur 60 ára og yngri. Þetta fágætt aukaverkun en alvarleg. Já, það þá ennþá mat lyfjastofnunar að í ávinningurinn á notkun bóluefni AstraZeneca sé meiri heldur en áhættan. Já, það er tímalaust að ávinningurinn meiri en áhættan og þá líka horft til þess hvað áhrif bóluefni hefur til þess að verjast faraldrinum. Þetta eins og að vera nýfermdur, sagði kona sem fékk seinni koronaveiru bólusetninguna í dag. 10,000 manns verða bólusett í vikunni með þremur bóluefnum og aldrei hafa fleiri verið bólusettir á einum degi á Akureyri. Það von á 4,000 manns hingað að Laugardalshöll í dag en fólki hingað komið til þess að fá bólusetningu með bóluefni Pfizer. Nú sumir að fá sína fyrstu sprautu og aðrir þá síðari. Nú þetta 58. dagurinn sem bólusett gegn COVID-19 hér á landi síðan bólusetningar hófust í lok desember. Flestir sem fengu seinni sprautuna í Laugardalshöll í dag eru fæddir ári 1943 til 45. Þá fengu heilbrigðisstarfsmenn á sjálfstætt starfandi stofnunum sína fyrri Pfizer-sprautu. Byrjað var að blanda bóluefni klukkan 7 í morgun og tugir heilbrigðisstarfsmanna og lögreglumanna voru við störf í Laugardalshöll. Ég ætla að sprauta þér hérna í vinstri upphandleg. Flattir. Þú er tilbúin í það. Já. 1, 2 og 3. Sjóna. Það búið. Allt kallar fyrir Pfizer-ett. Þetta er svo að vera femtur, nýfemtur. Hefur þetta einhver áhrif á þitt líf að vera komið fulla bólusetning? Bara gleði og þakklæti. Gæti farið eitthvað til útlanda í maí kannski? Mér finnst það meira áttar. Nú maður orðinn, hvað maður segja, grándaður. Þetta náttúrulega einhver náttúrulega frelsi maður og öryggi. Bara frábært. Ætlar að leggjast í ferðalög? Ég er búin að planta mér til Madeira í haust. Þannig að það er, og svo bara njóta inn að þess, sumar. Nú treystum við á þetta og fer að hitta fleira fólk. 10,000 fá bólusetningu í vikunni og föstudaginn verður bólusett með bóluefni Moderna og á morgun fáum 5,000 bóluefni frá AstraZeneca. En talsvert að fólk byggjum að fá aðra tegund bóluefnis. Við höfum enga forsendu til að breyta bólefni. Við verðum að fara eftir fyrirmælum sóttvarnalæknis. Þegar að verður kannski nóga bólefni, þá er alveg möguleiki að verða þetta velja, en við getum ekki gert það í dag. Það var líka bólusetta krafti hér fyrir norðan í dag en hingað bárust rúmlega 2,300 skammtar í morgun. Þeim eru dreift víðsvegar Norðurland en Akureyringar fengu bólusetningu hér á slökkvistöðinni í dag. Þetta er bara gengið mjög vel og fólk er að, eins og við sjáum, bara að mæta vel og er greinilega mjög fegið að þessi komið að þessu og ánægt að koma. Þetta er stór vika hjá ykkur hérna hjá HSN. Já, þetta er mjög stór vika. Við verðum að bólusetja hérna á slökkvistöðinni Akureyri rúmlega 600 í dag og svo 700 á morgun. Þannig að þetta er svona okkar stærsta vika hinga til. Ég hef búin að hlakka til þessa dags lengi. Þetta er bara eins og jólin fyrir mér. Reknarðu með að breyta eitthvað þínum hugum eftir þetta? Nei, alls ekki. Reknarðu með að breyta eitthvað þínum hugum núna þegar þú komið með bóluefni? Nei. Við reynum okkur að halda okkur bara til hlés eins og við höfum gert hingað til. Þú ert ekki búin að bóka þér ferð til Spánar? Nei. Ætli ég ferðist ekki bara innanlands í sumar. Hópsmit kom upp á Suðurlandi í gær þar sem 5 manns greindust með koronaveirunnar utan sóttkvíar. Grunur leikur á að smitin eigi rekja til einstakling sem kom frá útlöndum. Sóttvarnalæknir segir veiruna greinilega víðar í samfélaginu en vonast hafði verið til og taka verði mið af því í tillögum til heilbrigðisráðherra. Alls greindust 11 með koronaveiru smit í gær og auk 5 menningan á Suðurlandi var einn til viðbótar utan sóttkvíar og var sá á höfuðborgarsvæðinu. Þessi tilfelli utan sóttkvíar er hópsmit á Suðurlandi sem samanstendur af 5 manns sem að sennilega tengist landamæra smiti en það ekki alveg komin niðurstaða í það. Við erum eftir að fá niðurstöðu úr aðgreiningu og svona meira úr rakningunni.
hvað það áhrærir. Grunuleikur á að rekja með smiti til einstakling sem er nýkomin til landsins. Við þurfum bara að sjá það betur. Það einstaklingur sem að var með vottorð erlendis frá fyrri sýkingu og reyndar með mótefni líka og hérna en greinist með veiruna þannig að spurningin hvort að hér sé nýtt smit hjá einstaklingi sem að hefur áður smitast er ekki þetta. Þetta svona það spurningar sem að eru þetta en við getum ekki alveg svarað því eins og staðan núna. Við þurfum að fá með fleiri niðurstöður áður en svörum því. Fólkið sem smitaðist í Mýrdalshreppi og starfar á sama vinnustað samkvæmt upplýsingum frá lögreglunni á Suðurlandi. Þórólfur segir ekki rétt að tengja smitin núna við þá stöðu sem kom upp varðandi valdheimildir til að skikka fólk til dvalar á sóttkvíarhóteli. Hann segir að kórnuveiran sé víða í samfélaginu, víðar en vonast hafi verið til, það sjáist með þessari hópsýkingu og eins með smitum sem greinst hafa hjá fólki með lítil eða engin einkenni sem hyggst sækja sér vottorð vegna utanlandsferða og greinist þá með veiruna. Þannig að þetta greinilega víðar heldur en við teljum og hérna og það bara miður að svo sé en við þurfum bara að taka mið af því í okkar aðgerðum og tillögum til ráðherra. Þórólfur sendi frá sér tilkynningu í dag þar sem hann ítrekar ráðleggingar gegn nauðsynjalausum ferðalögum til áhættusvæða sem eru öll lönd og svæði nema Grænland. Gjósa fór úr nýrri sprungu á gosstöðunum á Reykjanesskaga í nótt og sást það vel á vefmyndavélum. Veðrið hefur hins vegar ekki verið upp á sitt besta á þessum slóðum í dag en engu að síður þar Hólmfríður Dagný í Friðjónsdóttir fréttamaður. Hvernig viðrar á ykkur akkurat í augnablikinu, Hólmfríður? Já, það skaplegt núna en það hefur gengið á með dimmum jeljum og eiginlega bara hríðar veður í alveg síðdegis í dag. En það eru þó nokkrir samt sem hafa lagt leið sína hérna upp að þessum gígum, nýju gígum. Við stöndum hérna við gígum sem fórum myndast miðjan dag annan í páskum fyrir tveimur dögum síðan og það ennþá dálítill kraftur í honum og hraunæð sem að rennur niður í Meradali og svo það þessi nýja sprunga sem að myndaðist á miðnætti og það strax kominn stór gígur upp úr henni og fólk eru auðvitað að leggja leið sína að skoða þetta og það hefur aðeins fjölgað hérna síðdegis fólk er að leggja leið sína hérna eftir vinnu. Þessi nýja sprunga myndaðist hérna á milli Geldingadalarhraunsins og þessa gígs sem fór að myndast hérna annan í páskum. En við vorum að tala við björgunarsveitina og þau sögðu að allt hefði gengið vel. Það sem við stöndum núna er smá svona brennisteinsmengun. Það að koma hérna, vindáttin að feykja þessu yfir hérna og það varað við að vera lengi hér en við pössum okkur auðvitað á því. Og þau eru með hérna gasmæla og eru að ráðleggja fólki. En það göngufólk sem að við höfum hitt í dag segja að það sé vel þess virði að leggja á sig þennan auka kílómetir til að sjá þessa nýju gíga og ég ekki frá því að ég sé sammála því, ég og Þór Ægisson tökumaður sem höfum verið hérna í dag. En þessi nýja sprunga er eins og ég sagði áðan á milli Geldingadalarhraunsins og gígsins sem fór að myndast annan í pásku. Á miðnætti í nótt var niðamyrkur og eina sem sást á vefmyndavél rúfið Meradali var bjarmi til vinstri frá gosinu í Geldingadölum og svo til hægri gosið úr sprungunum sem opnuðist í fyrradag og hraunáin sem rennur úr þeim niður í Meradali. Og svo fyrir að sjást nýr bjarmi á milli gosana rétt fyrir ofan hraunana. Þar hefur ný sprunga opnast. Á upptökum úr vefmyndavél rúfa Fagradalsfjalli sést svo hvernig hraunkvikan úr nýju sprungunni rennur niður í Geldingadali. Og það má í rauninni bara segja að eldgosi hafi stækkað til norðausturs. Að þetta er þessi nákvæmlega sama lína eins og sést greinilega á korti. Að þú veist, þetta er bara áframhaldandi sprunguopnun til norðausturs 1 kílómetra. Getur það opnast frá Geldingadölum og upp á þar sem opnast annan í páskum? Já, öll leiðin? Öll leiðin opnist, já. Það er, við getum ekki útilokað að það gerist. Rauðupunktarnir tákna þá staði þar sem gís. Gulu línurnar tákna sprungur sem búið var að kortleggja og rauðupunkturinn þar einmitt nýja gosið. Í sömu stefnu en aðeins norðar eru fleiri sprungur. Ekki er hægt að útuloka þar fara að gjósa líka, segir Kristín. Ekki búið að mæla hve mikil hraunkvika kemur upp núna. Eitt gasmælitæki rétt hjá nýju sprungunni hætti að senda upplýsingar í nótt. Það átti að reyna einmitt að bjarga því
En það var ansi nálægt hraunstraumnum þarna, nýja hraunstraumnum frá nýju gossprungunni. Vísindaráð ætlar að endurmeta hættuna á svæðinu á morgun. Búið er að opna nýja gönguleið og stikana, hún byrjar eins og svo gamla, en nú þarf ekki að fara kaðla brekkuna heldur aðeins minni bratta. Hún sveigir í austur, rétt áður en komið er þar sem gís í geldingadölum. Og leiðin endar svo á góðum útsýnistað þar sem sjáum á gos úr öllum sprungunum. Freysteinn Sigmundsson, jarðeðlisfræðingur á Jarðvísindastofnun Háskóla Íslands, verður gestur hjá honum Vigdísar í Kastljósi hér á eftir. Hann ætlar að fara yfir stöðun á eldgosinu, nýja sprungur, óvissu þættina og hvernig framhaldið lítur út. Í kvöldfréttum færeyska ríkisútvarpsins kemur fram að skattayfirvöld þar í landi séu með til skoðunar viðskipti færeysku útgerðarinnar Framherja sem er að hluta í eigu Samherja við félög á Kýpur. Í heimildamynd sem sýndar í færeyska sjónvarpinu í gær kemur framkvæmdarstjóri Framherja fjöllum þegar hann er spurður þessi sömu viðskipti. Þetta er seinni hluti heimildamyndarinnar Þeir ómettilegu eða Þeir óseðjandi sem fjallar tengsl Samherjamálsins við Færeyjar. Í fyrir hlutanum kom meðal annars fram að Samherji væri talin hafa brotið bæði færeysk og namibísk lög með því að skrá íslenska sjómenn á færeysk fraktskip á meðan þeir voru raunverulega við störf á fiskiskipum við strendur Namibíu. Í seinni hlutanum sem sýndur var í gær er vísaði umfjöllun Kveiks starfsemi Samherja á Kýpur. Anfinn Olsen, framkvæmdastjóri færeyska útgerðafélagsins Framherja, sem í eigu Samherja og fjölskyldu hans sjálfs, virðist koma af fjöllum þegar fréttamaður Kringvarpsins ber undir hann viðskipti félagsins sem hann stýrir við félög á Kýpur sem einnig í eigu Samherja. Þetta er svona sem er og herjum að Kýpur ás. Ég er vitt úr, ja? Ég títir úr, ja? Ég er vitt úr félag, ja, Kýpur ás. Að þetta er samhandela. Anfinn sagði að spyrja erði Samherja út í þetta. Hann sagðist ekki hafa vilja að spyrja sjálfur, því stundum væri betra að vita ekkert. Í frétt Kringvarpsins segir að árum saman hafi því verið haldið fram að Framherja sé í raun stýrt af Samherja, sem áþó aðeins fjórðungi í félaginu. Einnig er rætt við Björn og Heigum, sem hefur setið í stjórnum fjölda Samherjafélaga í Færeyjum, þar á meðal útgerðirinnar Framherja. Þeir eru meira kategóriseraðir sem svo kallaði skattaparadús. Það er hví mann simpelthen plasera sig fyrir að undanrega, maður sýrði almenna skatt, þar sem mann annars hefur svo fyrst sem til endamann. Jæja, og það eru flýringar frá fællunum til Samherja í færðum til fyrirs. Er það? Frá Framherja, Fram Invest. Hvað er pengarnar henni? Múti B.E. formaður vinstriflokksins Inuit Attakadigit á Grænlandi verður líklega næsti formaður að landstjórnarinnar þar eða forsætisráðherra. Flokkur hans er sigurvegari þingkosningarna sem haldnar voru í gær. Það var fagnuður hjá stuðningsmönnum Inuit Attakadigit eða EA í gærkvöld þegar atkvæðatölu bárust og ljóst að flokkurinn inn í stórsigur í þingkosningunum. Formanni flokksins, Múti Borup Egede, var vel fagnað. Allar líkur eru á því að hann verði aðeins annar leiðtogi EA sem veitir landstjórn Grænlands forystu. Fyrir utan tímabilið frá 2009 til 2013 hefur jafnaðamannaflokkurinn Siumut farið með stjórnarforystu frá því grænlendingar fengu eigin stjórn 1979. Jeg er glad for, at vælgerne giver os den opbakning. Det er et stort ansvar, vi får, men det er også en stor mulighed for os at kunne tegne Grønlands fremtid de næste fire år. Margt bendir til þess að andstaða EA við námuvinnslu í Hvannesvit eða Hvannarfjalli í grennd við Narsak og Suður Grænlandi hafi haft mikið að segja. Auk sjaldgæfra verðmætra málma stóð til að vinna úran og meiri hluti grænlendingar andvígur úranvinnslu. Altså de har været kritiske over for den her Gunnarsvet, altså Kvænefjells mine projekter i det hele taget. Det er sådan egentlig mest derfor. Altså Siumut har ikke gjort så meget. Ljóst er að ekkert verður af námuvinnslunni en Egede voru fleiri mál ofarlega í huga eftir kosningasigurinn. Der er en velfærdskrise, som vi skal få bukt med. Det er en af de første ting.
Den anden det er, at Kvalenfjeldsprojektet også har været meget afgørende, synes jeg, i den her valgkamp. Og det kan man også se med, med det valgresultater, der er. Siumut bætti raunar við sig atkvæðum þó að flokkurinn sé nú minni en EA. Selvfølgelig er det ærgerligt at miste magten, men det er ikke på grund af, at vi er gået tilbage. Så, men vi respekterer demokratiet, og det har vi altid sagt, så vi tager det, som det er. Auk stuðnings við námugröftin í Hvannarfjalli er líklegt að innanflokks átök hafi orðið Siumut til trafala. Kim Kielsen, formaður flokksins frá 2014, misti það embætti seint á síðasta ári. Det er Siumut, der har væltet sig selv her til efteråret. De sad på regeringsmagten, Siumut, der kunne have gået stille overskifte til, men det ønskede man ikke. EA fik 12 þingmenn kjörna af 31 og þinginu í Nuuk og því þarf egiði að leita til annara flokka til að mynda nýja stjórn. Bresku tannlækni flutti nýverið til Ísafjarðar og hóf þar störf eftir að heilbrigðisstofnun Vestfjarða lagðist í alþjóðlega auglýsingaherferð. Elsa, hér sér. Takk fyrir. Er þú að koma í skoðun? Já. So Christian, you came here to Iceland in the beginning of this year. Mm-hmm. Why did you decide to come here? Kind of a mixture of professional and personal reasons. Personally, it's a good time in my life to kind of move abroad. I don't have any dependents in the UK. I've always wanted to work abroad, get an international perspective on dentistry. Hi there, dentist. Sigurjón, our long-time dentist, is retiring, leaving behind his room full of equipment and his clientele because Viðar and Heiðrún, they have no chance of servicing all the locals. Tannlæknaskortur blasti við á Vestfjörðum þegar annar tveggja tannlækna á Ísafjörði komst á aldur í fyrra. Engin tannlæknir á Íslandi sýndi áhuga á að taka við stöðunni. En þá brá Heilbrigðisstofnun Vestfjörða á það ráð að auglýsa út fyrir landsteinana. When they were looking for someone to accept this position, they made this video as an advertisement. That was the advert that I saw. And then I applied. It was a long process, it was a very long process. I think it was June when I applied. And then it was January and I finally came over. So it wasn't straightforward, but worth it, worth it. What's the difference in being a dentist in the UK and then here in Iceland? So far, it's a lot more relaxed working here. I get to spend a lot longer with patients here, which is really, really nice and really important. Was there anything about coming here that surprised you, maybe? Nothing specifically. I think I was kind of well briefed on what I was expecting. I think the only shock was probably the plane ride on the way in was a bit of a shock. it was a bit scary, but yeah, that's my only complaint so far. Það voru að sjá hvernig við erum á Vestfirðingaðara landsmenn. Vetur konungur hefur ekki alveg sleppt tökunum og myndi rækilega á sig í dag. Það snjóaði í öllum landshlutum. Það heldur áfram að snjóa við á landinu frammiðu miðnætti. Á morgun verður áfram vetrarlegt veður. Stíf norðanátt með jeljum fyrir norðanin bjart sunnan heiða og áfram svipafrost á landinu. Gular veður viðvaranir yfir í gildi næsta sólarhringin. Hrafn Guðmunds og veðurfræðingur ætlar að fara nánar yfir þessi og gleði fréttir að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir flytur okkur í kvöld. Einn fremsti kvenkylfingur landsins, Valdís Þóra Jónsdóttir, hefur ákveðið að segja skilið við atvinnumennskuna vegna langvarandi meiðsla. Það er rosalega erfitt að vera verkjar og vera glaðir. Það fellur ekki saman. Íslenska karlalandsliðið í fótbolta er ekki lengur á meðal 50 bestu þjóða heims. Og Inter komið með 11 stiga forskot í ítölsku úrvalsdeildinni í fótbolta. Tveir leikir voru spilaðir í dag. Allar helstu fréttir kvöldsins úrskurður héraðsdóms að óheimilt sé að þvinga fólk til dvalar í sóttvarnarhúsi stendur eftir að Landsréttur vísaði málinu frá í dag. Niðurstaða Lyfjastofnunar Evrópu að bóluefni AstraZeneca geti valdið blóðtappa hefur ekki áhrif á notkun lyfsins hér á landi. Enn ein gossprungan opnaðist rétt eftir miðnætti á milli Geldingadala og sprungana sem opnuðist í fyrradag. Gossið hefur stækkað til norðausturs, segir fagstjóri náttúruvár. Það er næstu fréttir klukkan 10 í kvöld, bæði útvarpi og sjónvarpi. En þessum fréttatíma lokið og veiði sæl.